Mun ko a ɲimme jatinda nanti a, nke ke nga moxo be, masha Allah. Donc, keni kawa fi ɲana, Allah da ke aye kundu ngan ko gollini tay. Parce que a tinda nga, مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله, faren sahabani golli tay. كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. Ke aye, tuwanon ti kebe mere sadaxa nan xibare. Soro faren sahabani ni gollini kiya kamma. I ti Allah ga ti an ga na bagandi ya noxo kundu ani, lahara xibare ngi xane gollini a kamma. Tuwanon ti, yella ga na ɲi an ga na yille funcelle ɲiye ɲana, a ga de kana menkina, kana mekke de kampe, jogodo ɲeri bagandi, jogode su keme funce ɲiye ɲa tugadi gani key. فكيف بجود وكرم, dorontaxunde, kallankaxunde kammo, an ga de ke biro Allah kitte. Ɲiye ɲa fa ga de ke tugadi kini. Allah xallen ni kammo. Ken bire Allah xallen nan xoro. مثل الذين, soron misalen ŋa, ينفقون, i ga nafaxanden deberini, في سبيل الله, Allah killen ŋa, كمثل حبة, i go fo funcen moxo ŋa, أنبتت, a ga funtindi, سبع سنابل, a ga de jogodo ɲeri raga, an da linŋa nda kampe maxa lomo ɲeri, a ga de ken deberi. Yella ga na kubeni ga sumbula ke yimme ɲana, kana me ke yimme, a ga de bagandi, في كل سنبلة, a ga kana me su ya, 100 حبة, walla a ga jogode su 100 funcey. والله, Allah kallanke ŋa, يضاعف, a wo jidi, a wo dumpillondini, لمن يشاء, seren da ŋa kebe a ga da xanu. Koyi Allah ga da ko, كل عمل ابن آدم يضاعف الحسنة بعشر أمثالها إلى 700 ضعف. Gollen su ani i denne kundu ɲani. إلا الصوم, a ga nda ti sume. فإنه لي وأنا أجزي به, i ke ani ken tugadi ŋutu. والله, Allah, واسع, Allah ne ma ɲiruwante ɲani, عليم. Tuwana ɲani Allah ga da kebe deberi an ko kundu ɲani. Ken palle, aye nge belli. Sumunden xibaren xa, من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا, kun Allah sumundini. Faren ti رب زد أمتي. Allah de aye ɲanqani, إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Golle ɲame. Allah ti ga kebe kinne, jaten ta ya. Ko be ga golli siren deberini, Allah nan kuna, nan ku, ma sere ga lan taxa jatene nan ca, go ay ko keta kare ke hakka kini, ken taxano keta. Ken palle Allah jonkoy tu sura fa fine sadaxannen xibare ɲani. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله. Yo ke yani golle. Sere be ga ni na burun bagandini Allah killen ŋa. ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا. Wortinden te da batte de. Wortinde Soninkan xananŋe to. Nga maxa fetanŋe ɲana ke. An es kayitin kini sere ŋa na arti Faransi, a ɲi me na xo tin ke an da liti. N pallanterini. Ɲanda n biye liti. An gollen su bono. Yella ga ɲa fisiri ŋallen ŋa ni falle ko ya ŋa, an xa ga meme an gede ko. جزاء وفاق. A xalle ni ke ɲani. Ko an xa maxa digamu de. Yogoni ni ga na taxu ni deben cuwa yiri ga na ɲandi katirti Faransi, ɲandi katirti, ɲandi katirti. Kota yogo nda yogo ɲi masala ŋa. A gelin ke ga da caractère ŋo to kulantale dome. An ga na sere su ko nan ta sere na ti ɲandirti. Nda su abiyo bane, na ne kunda, ndanke, ko ndanke ndeni. An ke ɲa gere duna su deni, ko ndanke ndeni. Voilà, fo xana jati ɲa daga na duna fo fo sababu ɲa. An ke ndeni, ko ndanke ndeni. Donc, maxa nda an cere xani bonondi, walla ga na na wure ke wutu, nde jakkan kini ke, an xalle feti jakka. Tuwano ndangane jakkan kuyini fo an nan tin jakka ɲani. Maxa kini sere ŋa kundu xo a ɲimme duna dum posu ɲagende, baraji ntanda. Jakka ŋa na ɲa kuyini, sadaxa Allah ye kuyini, m'importe. Xa jakkan ke fo an na ko nanti jakka ɲa, alhamdulillah, Allah ga kuye be kini ŋa jakka ɲa fay. A kaman na tu nanti, xumene xa na fo kiten xawa hinne ne soro ŋa nanti xa na jakka bagandi. Maxa jakka ɲa xo a ɲimme na bure ɲagende. Sere be ga lingine na kine, sere be ga nte kine. Non, kempe. الذين ينفقون أموالهم, sere be ni i na bure nafaxana في سبيل الله, Allah killen ŋa. ثم لا يتبعون, sartini manne. ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا, i nte botundini kebe ga da nafaxa wortenden ŋa. An ga na yaxare muru sere nda an na ko. An ga na fofo deberi sere nda an na ko, an gollu mono de. Kafir ɲani ke golle deberini. Nafiqi ni ɲan deberini. ولا أذى, torante da batte xati. Lenki Allah ndanga. Anda kama ngana wore me tara. Yogoni yono ngana siri danga yimme. Jama nga anke ngana problème su deberi anti digamun. Itini mani kati ngana digamani nga ibana tini yani kedeberi yani kedeberi. Ken jikku maɲa. Ay goni yaw kitene har sere, a ɲi mege remme be sar, ɲani kedeberi, ɲani kedeberi anda. Sere ngede ken ku nganda kota mbagare kebe kinanga, a wutu anda kine. A xallen pay. Kayiti ɲagena, a wutu anda fitta kama. Ana i kayiti ŋutu ana bi, ana i gaga ɲana moxombe. Awo ɲana ke. Allah wo ɲini lemunu be ga yere wacce, Allah wo gemme, ye lemine wa na wutu. An kayiti an daga har meriya sinne birari, Allah ro kutondang. Ari na ɲa sere bonontenga, a ɲa fasikinga, ange tange warla killenga, ana ti tiye ko inanga ke andale. Konda fabarti, konda kismarti, konda kenyimel. Donc, sa aswan bana, wala azan, an ken kabe ga nangere yaxare ber tiyere. Aswan bana, anderti ti koy, amar ta ɲimen. Est-ce que a gira be gano anderti? A xone be gano anderti. Donc, ari en palle xanda wore me lenka landa ɲanda le tiyere. Non. Wala azan, maxa an gollun bonondi. A ma ɲa ta Alla n kiti ta. Fama sa'a qadara, Alla ga da ke be ro kutu ta, ken bana ɲaana. Lahum ajruhum, Alla ti musonŋe kundanŋa, sere be ni ga nta ke golle deberini. Inda rabbihim, i kaman noxu, wala khawfun. Kannen ti, a ka koniyen nta alayhim, i kamma. A wurini mani, lexiyaman kota, i ga ke be gemalla ma xonno, kannen ti danŋa no. Wala hum yahzanun. Sunoyen ti danŋa. Sunoyen ti danŋa, i giro muku be toxi falle nanti, a n ga na kara lomu ɲaana kammo. Wallahi, an ga na suru Alla mute tampinan palle. Billahi allazi la ilaha. Alla na annabi ɲimmun pilli xay kati sere ɲan. Xidru feti a yelli yogoni ga na Xidru ɲa annabi ɲimme, har Xidru ke feti annabi ɲimme komo sire ɲan. A da Nabillahi Musa, Alla ri xay kati ali sere sire ɲa ro munga nanti, a ga di na bure be toxo muxenŋa, a ga di xalifa Alla na tegen taga kamma na ɲiyen coxo ni kanŋen toxono, na tegen taga kamma. Nanti Alla ndi naburen xalifa ŋa lomu ŋa na xoro. Wallahi, hara ga maxa ɲa tege ke ga n xono, lomu ku ga n xoro, Alla na tege ke xondini a ga naburen kinni. Settana lantere nabure ke wutu. Alla ne inta tegante. Wala khawfun alayhim, kannen ti da, wala hum yahzanun. Qawlun ma'ruf. Digan cire. Digan cire, kalimatu tayyiba. Wa maghfiratun. Ari yampen digame. Seren da ŋa ɲampa maxa ɲa kundu kitere digan ciri, an nan toxo ken koŋo. Alla de manne koyre. Khayru min sadaqa. Ke ɲampo su kuyenŋa, yatba'uha azan. Wortinde ɲaga tora ɲaga da bati. Ijum. An ke ŋa seren kambirandini, alante, a xarla ngonna ɲamaxa. Ɲanda liti, kellante fofo de ber dudanŋa. Lemine goro konginda ti, wallahi, a ti Usay, a taxa waxatini fo xandi, i ke kebe gari kertire, har kontu nti maxa. Kontu, a ti i kebe kontu ɲa ŋuɲi, 10 ans i ga jamane ke kontu nti toxo ma, i xalisi nti telle ya kontu ma. Andali ŋa ni kiturun kuno. Nte batra leme nan. He, o ga jamane kebe lenki, ya Alla du toxo seren kitte, xa me tana ɲa xoy kome. Walla an ke na sere li tana profiter da batte, xana kanin taga. Xana fofo de ber dudanŋa. Ken palle ke ta, an gede na raga xoy yaxare moxo, an gedi remmen cu saranda maga xaso, a nafa ga nta xa ke ta ndangara. Donc, kuni gollu ani maɲa silama xunno. Qur'an feti nan toro xaro dange ibane de. Non. Min sadaqa yatba'uha aza, wortinde ɲaga da batte. Wallahu ghaniyun. Alla ni karana ɲa, halimun no xeɲan. Sere ga ke golle de ber nan tele jahannaba ni. Ken palle Alla kallan ken jonko. Ya ayyuhalladhina amanu. Ando wori, Alla har safa finne de. Xabe ni ke tongoni, la tubtilu sadaqatikum. Xa kunna ma xa kuyulla ga sadaqa fofo ga kuyiniya. Xa maxa bonondi bil manni, ti wortinden ŋa wala aza de toran ŋa. Xa maxa xa kunna maxa ɲa xoy kunnun ŋa. I kuɲani fasiqinin ŋa, sere be jikku ŋeni ke a tele jahannaba ni, xa kunna maxa ɲa kunnun ŋa. Allahu akbar. Kalladhi yunfiqu malahu, an ga ti sere be ga ke deberini, a wo sere be ga i naburen nafaxana ri'a annasi, du koyintaxu. Soron nanti kati, an ga na daga kan noxo, gandi ga moxo, ya yaxaru xare 10000 ga xana ɲa xafe ŋa. Yugu xare 10000 ga, an nan xoxonon xiriye taxuna, ɲaxe nge taxuna an karan ŋa. 2000 kini ke, 3000 kini ke, du koyintaxu ɲani key. Sadaxan kuya te na kuyi nogen ta xala. Ke ya deberi. Xo ɲi jukkuni be deberini, ko feti jukkuni. Lada ɲana gano ŋa ka ɲaxaru basunte a ɲaxu ɲani. Ka ɲugo basunte a ɲaxu ya, ma da du koyintaxu ku fuma be. Yugo yogo ɲi no kota go tinda ŋa mo drame de keme wujuni an baga gi jibani de fo me sage. Enti keta malla ayen xara, la tubtilu sadaqatikum bil man. Nke hajwani ken. Anda hari million cere yogo ni yono ne milliard ɲa sere xin. Mpo fontay. A ken maxantina anda gol sire ɲa deberi. Xara gol bure ɲa deberi. O kalla yunfiqu malahu ri'a annas, soron ŋori yenda. Sere ga nta no xumbe anta kunu. Yogo ni yono ŋa soron ga nta taxu no xumbe to kuye kinna. Wala yu'min billah. Sere be jikku ŋeni ke nte tongoni ti Allah wal yawmil akhir, a da kota legere ŋa. Allah ti sere be ni ga ke golle deberini, fa masaluhu, i kun misalen ŋa ka masali safwan, a wo gidin pena moxo, gidi salaqe. Gide be salaqe ɲa gani, kumu kumentay, alayhi turab, an daga doren juruma kama, seyenŋa kama. Fa asabahu wabilu, kan xore, kan juruminte, kan mebe gani wabilu kan xore xore ɲa. Bambuse ŋa da bate. Kan melli na kita, fatarakahu salda. Est-ce que ken kamme ga na texe, a wo ken gide toxo fo ga kama? He, ti dore. Ki ane wan xini an tina ngira ɲira mun ŋan xini ɲa moxon be. Fatarakahu salda. A da duron toxo na wan xina labandi. Wabilu ke Safwana ga bambuse kan xore ke geri. Ane wan xina xo yira mun ŋan geri ɲa moxon be. La say alay har bane to qara geli dore ŋa. La yaqdiruna ala shay'in. Anta fofo toxono. Anta har bane toxono. Mimma kasabu, awre mani xa gollu ŋa su bonno, Allah ti fofo ante toxinno ŋa. I gede golle be deberi. Wallahu la yahdi alqawma alkafirin. Allah nte fisiri ŋalle kafiri, Allah nte kandana. Kafirin telemine. Donc, ça veut dire que sere na mexina bure, i sadaxa maxa bonondi. An ga sadaxa be kinni sere ŋa kini fi sabilillah. Maxa taxun palle katinte ɲana key. Ande gare ɲa ko kenŋa. An ken palle wa ɲana, an ken jatel laga an ga gollen deberi, gollen joppana jamana ke kotambe. Sere dan dema, sere man dema ni joppana. An ga sigindini kotambe, gonya lexe nga ngalla, sere dan dema, sere man dema, a warniya. Yo xa wortinde ɲango bo maxa kani noxo lenki. Sere be gana lenki ani sogonde beri, an gana la xallen kungare ɲani ke, ɲani ke, ɲani ke. Aran paba sarante ɲagana an ŋorti agare kebe kinanga daga wutanna kine. An gana kota muɲini, nanta Alla gada tugadi be ko a kamanda nga jahannaba ni, a gada misale ɲa moxo be, kenna an na muɲi. An ga ma kote an na wutanna kine. Voilà, barak ko jofe. سبحانك اللهم وبحمدك، والله لا يرقم ظالما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة.